UTM Sogololatu Dr. Daliso Kabambe pa 16 September pano. Dr. Daliso Kabambe pa 16 September pano. Siko mkwambili alichenene ikwenda yakuona ile siko mkwenye kakwenda leso ningu imanyira kuti ndo kakwenda imanga pangali dia pangali niele siko lasokonekera sinyoncho Katundu wakwera chani sobo sambira wakwera chani kwa mundilole koyambirira ndipereke uli kwa President Dr. Daliso Kabambe komanso Madam Bridget Kabambe amene tili nawo masanano. A President kuja munaumirira kuti mubwere kuja ndi kunoko kwangokwe. Anthu amakuza ndi kuti iyi kwangokwe msapite ndi kutali amene ajamanama machita kubwera kuno President kulichuma kumachoka koja kunosati masewe kumachitika kulinosa kwa masewe koma nsewu wawo ndi mmene mwauonera ikakokwa mvula ndikuti Katundu yense samataniso samapitaso anthu akuno akuvutika kwambiri ndipo mwachita bwino kubwera osamamvera anthu ena akamanena kuti kumeneko musapite iya musibwera chonchi kuti musizaona chifukwa kuno wina President oyamba chaka chino ndi omaliza kubwera kuno ndino kusaziwa kuti akati kwangoko anthu akuvutika akutanthauza chani. Abale anga masanano nthawi ndiyochepa koma ndimafuna kuti ndikuonetsereni Dr. Daliso Kabambe kuti pamene mukavota musamaka vote chifukwa choti mukungovotera Dr. Kabambe ngati President wa UTM koma muadziwe bwinobwino kuti pokavota aliyense azidziwa nthawi ino chomavotera kuti President wa chipani changa chisankho chake si cha September. Inuyo sikuti mukavota chifukwa choti President wa chipani chanu ndi Dr. Kabambe mukavota chifukwa choti Dr. Kabambe ndi woyenera malingana ndi mavuto mmene dziko lino alili. Chikayang'ana umoyo wathu wavuta chifukwa chokuti chuma cha dziko lino chasokonekera. Katundu wakwera mitengo mmene zilili ambiri tikukanika kuti tikwaniritse kuti tigule zinthu kumasitolo. Katundu akukwera mtengo tsiku ndi tsiku chifukwa chonena kuti ndalama yathu yakwacha yatani kodi yatha mphamvu. Ndiye ndimafuna imalize kayi ngodikira kaezi kumaliza kaezi. Katundu wakwera mtengo kwambiri chifukwa choti chuma chathu cha dziko chatani kodi chagwa chili pansi kwacha. Inuyo anthu akuno mumadziwa bwino za ndalama yakunja chifukwa chokuti anyamata athu ambiri ali kunja amagwira ntchito ena ku South Africa amene achawo ndi amene akuziwa kuti ndalama yakwacha yatani kodi yatha mphamvu. Katundu wakwera mtengo chifukwa ndalama yatha mphamvu kuti chemphamvu ndalama zikusonyeza kuti boma ili likukanika kuigwira ndalama chifukwa ndalama ijalima kwidwa ndi boma. Makamaka President amene alipo asankhe anthu oziwa bwino kagwiridwe ka ndalamayo. Reserve Bank Governor ndiye ndifuna ndikuwuzeni Kabambewa agwira ntchito mboma zaka zokwana 25. Anangochoka ku university chaka choyambirira anapezerera Muluzi ali a President Dr. Bakiri Muluzi mukwazi wa ino President anakhalapo mdziko muno. Abakiri ataona kuti kunja kuno kuli njala chaka chimenecho anafuna anthu kuti akhale pansi aswe mitu aganize kuti kodi njala itha bwanji. Ndi pamene anakatenga Dr. Kabambe ndi anzawo ena awiri ndikuwauza kuti ndikupasani ntchito muyang'ane kodi m'Malawi muno kuti njala ithe titani njala yavuta. Mukumbukira nthawi imene chakuti chimanga chimakhala cha yelo dziko lonse mukumbukira eti. Ndiye Kabambe ndi anzawo awiri atakhala pansi anapita kwa President kuwauza kuti titapanga kafukufuku tapeza kuti njira imene ingathandize
ndiyo thandiza Malawi kupeza fetereza mwaulere. Ndi anapanga program ija ya starter pack. Anapanga ndakabambe zanzawo awiri. President Abakiri Muluzi anayilandira project imene itakuivomereza ndi kuyamba inu mundivomereza. Anthu anayamba kutani tsopano kukolola chimanga. Abakiri atachoka panabwera Apingwa Mtalika. Apingwa atabwera anaona luso limene akabambe anali nalo, anatenga ndikuwapasa udindo wa budget director. Budget director mboma ndi amene amagawa ndalama kuti ndalama izi zikagule chimanga, ndalama izi zilipire anthu amboma, ndalama izi zigule mankhwala. Amapanga zimenezo anala akabambe. Kumbukirani Apingwa Mtalika anthu mpaka anafika po mayimba nyimbo kuti Mose wa lero ndi ndani kodi ndi Mtalika. Ena anapasa zina kuti chisulo chajani chajanji nthawi imeneyo, chifukwa chokuti njala nziko muno inatha komanso moyo anthu umakhala moyo wabwino. Kumbuyo kwa Apingwa Mtalika zimwawo use mtende kunali Dr. Kabambe ngati budget director. Atachoka 2012 mukumbukira kunachitika ngozi, a president anamwalira 2012 atamwalira panabwera a Joyce Banda ndi anatenganso akabambe kwachosa budget director ndikwasiyana kukhala PS ku foreign affairs. Anayamba kwaika ku health kumeneko ndi nthawi ijanga nena Joyce Banda kumanena kuti imfa za achembereza tanso pano zatsika. Anabwera ndi program ina yache imene inazathandizira kutsitsa imfa za abereki. Akabambe ataona kuti yayi akulu ali ndi luso, anapanga kukhala no PS foreign affairs. Ndi muchamunamva kuti maubale aziko lino atanso pano abwerera. Akabambe anali kumbuyo kwa zimenezo. Achoka Joyce Banda 2014 anawina a Professor Arthur Peter Mtalika. Atawina professor anakwira ntchito 2017, 2014, 15, 16. Kuona kuti chuma sichikuyenda bwino. Ndi atafunsana ena ananena kuti takumbukirani mkulu wanu anakwira ntchito ndi akaswiri ena azachuma. Dr. Kudo Kondwe komanso Dr. Kabambe. Wanji mwatenge akabambewa akwire ntchito limodzi ndi Kudo Kondwe kuti ayendetse chuma cha dziko lino. Ndiye ndikufuna ndikuze a Professor Arthur Peter Mtalika anasankha Kabambe kukhala tsopano governor wa Reserve Bank. Ndanena kuti chuma cha dziko chimagwa chifukwa choti governor wa Reserve Bank sakuziwa chimene akuyenera kutani kodi kuchita. Atabwera Kabambe 2017 anayipeza ndalama ya kwacha ndi dola ili pa 732 kwacha. Ndifuna ndikuze anayigwira pa 732 mmene imafika 2020 mmene amacho sapata thaza ka 4 kwacha sina sunthe olo pang'ono inalibe ili pa 732. Zimenezo zinapangisa kuti soko wanima amene anapeza pa 50 kwacha 2017 mmene amachoka 2020 anamusiyanso pa 50 kwacha. Mmene amabwera Federeza anampeza ali pa 18,000 kwacha. Amachoka iwowa 2020 Federeza nso ali pa 18,000 kwacha. Mafuta ophikira anapeza ali pa 2,000 kwacha. Mmene amachoka anasiyanso pa 2,000 kwacha. Kuti muziwe kuti mwana mamuna anakwira ntchito kungochoka 2020 nima kuchoka pa 50 kwacha lero 1,000 kwacha. Mafuta ophikira kuchoka pa 2,000 kwacha lero 20,000 kwacha. Federeza kuchoka pa 18,000 kwacha lero Federeza ali pa bwanji 150,000 kwacha. Chifukwa chokuti Federeza amachoka maiko akunja amakula kugwisa ntchito ndalama zakunja, ndalama yakunjayo yathamphamvu. Amene amayenera kuigwira ndalama akukanika kuigwira. Chifukwa chake tunena kuti ulendo uno tikamakasankha tisankhe chifukwa cha mavuto amene tili nawo. Pano osakasankha chifani tisankhe munthu amene ali ndi ukatswiri oyendetsa ndalama. Ena akuzana akamanena president kuti Katundu tikagwira ndalama yathu tizafuna kuti Katundu azisika mitengo. Ena anena dasi zikatheke Katundu kumasika mitengo. Ndiye ndifuna ndikuze ali governor wa Reserve Bank zinachitika mdzikomo. Mafuta agalimoto petrol anampeza ali pa 739 kwacha lita imodzi mmene amabwera iwowa 2017. 2019 petrol anatsika mtengo kuchoka pa 739 kufika pa 696 kwacha. Zinachitika Malawi mwake mundikodi mwamuno kusonyeza kuti munthu akakhala katswiri odziwa chimene akuchita ndizotheka kuti Katundu akhoza kuyamba kutani kodi kutsika mitengo. Koma chofunika tikamaka vota tisakavotere kuti ine chipani changa ndichi.
chipani aliyense amakhala nacho mu mtima koma tikufuna munthu oyendesa dziko kuti dziko lino lipite pachani kodi patsogolo. Anzathu aku Central Region amavotera Malawi Congress Party mwachizolowezi pano akuti azisiya alapa nawonso chifukwa kuwawa kumene inu mukwamva kaya inu nda UTF kaya inu nda UTM kaya inu nda TPP kaya inu nda chipani chanji ululu umene aliyense akumva anzathu so Malawi Congress Party ululu umene wakuta ngoti akumva kulibetu stolo ya chipani kuti umalo wa TPP okha uma UTF uma MCP hai tonse timalowa stolo imodzi mitengozo imakhala ikati kodi imodzi. President akasokoneza ziko aliyense amamva kuwawa posatengera chani chipani. Ndifake ndikupemphani masanano chisankho ichi tiuzaneni kuti sitikavotera chifukwa cha kuti ine chipani changa ndichi tukavota chifukwa choti tikufuna munthu oti akonze dziko lino chuma ichi chikonzedwe kuti chiyambe kuyenda bwino. Ndikufunireni zabwino zonse koma tili ndi masanano ndimafuna ndikuonesere tili ndi Shadow MP athu tabwera na Shadow MP komanso a Shadow Councilor bwerani kuti anthu akone. Shadow athu uno ni achilingo Councilor Shadow Councilor ndachisunje amisunje awali apapo ndiye wina musangotia Shadow wawo yosatha kuyankhula Parliament azikayankhula bwanji angokupasani moni msonkhano wawo abwera zapange tsiku lina koma lero ndi apase kuti a Shadow MP akupaseni moni. Councilor mukhoza kukhala pansi. Assalamu alaikum. Haleluya. Amen. Chibagala mwamba kaika. Chibagala mwamba icho. UTM. Sisi kumveka hapa. UTM. UTM. Sogolo latu. Sogolo latu. Sogolo latu. Ndivira baba ne. Okay. Ine sindankula kwa mbili. Wala nkula kwa mbili. Na amene atipezawa kumana nthawi zambiri ndimakonda kufunsa funso timavota chifukwa chani yankho limene mapasidwa licha limakhala kuti timafuna chitukuko si choncho komano kodi kuvotako tinayambira licha tikaonesesa mumbiri ya dziko lino chaka chino tizikhala tikusankha president wa namba 7 si choncho ndikufunse ndifunso chimene timakavotera tinachipeza? Tinachipeza. Inu ma president wonse akamabwera amanena kuti ndivotereni ndikuchosera pachani mavuto timakatani makavota mavuto anatha ndatilibe misewu ndiatala zipatala ziliko masukulaja mabridge ngati mavuto amene tili nawo kwathu kunoko kumachinga South East ngati zisali zimene zizo ndi mavuto so ena ati amene amafuna kuti atichosere posakhala mavuto amene wawa. Chimapangisa kuti tikakavota chomwe tavoteracho chisatipeze ndamene amayendesa chinthuyo ngati tamusankha munthu amene sakuta tichipeza munthu sunayendese gali moto koma ukuzichemera kwa anthu kuti gali moto ndimayendesa ukampasa munthu gali moto ikafika madriver onse amene akhala akuyendesa dziko lathu la Malawi ndi anthu oti malayisensi alibe amangoti ndiyendesa gali moto ndikatani ndikafika Dokota Kabambe awa ndi driver weni oti license ali nayo. Inu zochita za munthu zimachita kutani? Wonera. Ngati munthu ali ndi period uyo anayendesa gali moto ndikampasa muti ndi mantha? Ali. Awazoti anayendesa chuma cha Malawi chino simukuchidziwa? Kudziwa. Amutalika ngati anthu amanena kuti zimayenda bwino nkhani yake ndikatulwa kamene pati. Nimalize ndi mapemphero. Bwana President
kumene mwachoka kuja kufika kunoko ndi ulendo wa utali koma mutaona kuti machinga inoyo ilibe sewu wankati watala ife tukupepani kuti pamene mukulowa mpoma pa 16 September panopa tiganizire litala komanso chinthu china vuto la anthu kuno kwambiri ndi njala apa mwina aliyesa amambovutika apapo mapresident athu onse akhala kupereka timapanado anthu kuti tikudwala malungo ife tikufuna malungo panado azibwera laso azitani malungo titani Dr. Kabambe azokuti ife ndi matenda amalungo atibweresera panado komanso akubwera ndi programu ya ulimi tizilima wantirira sipakutekeneza ndikatenda malisi koma anthu akuno ndi mwapeza munthu President amayi ena anangokwera ya IFCP anabwera kuti amvere na usonkhano ndi amvesera kumva zimene talongosola za Dr. Kabambe ndakuti aya ine zoti ndikavotereso achakwera iya ndikufuna ndilowe chipande chimenechi ndi mafuna tingwala ndira tapase nsalu kuti azipita ku nyumba azikauza swanza wa IFCP Nimafuna kuti ndikupatse nditsopano nthawi kuti muyankule anthu afuna amve mfundo zanu zikomo kwambiri choyamba ndipereke ulemu kwa Mayi Kabambe amene muli pano ulemu wanu ndipereke ulemu kwa olemekezeka Bambo Jawala landira ulemu wanu Bambo Kwesi Msusa landira ulemu wanu ndipereke ulemu kwa Shado komanso akansala Shado EP Amusa komanso akansala ulemu wanu ndipereke ulemu waukulu kwako kwa Ngangokwe ulemu wanu agogo komanso makolo ndi mafumu onse amene muli pano ulemu wanu amayi ndi abambo anyamata ndi asungwana tonse tili pano assalamu alaikum muli bwanji ayi tifeso tili bwino ine ndakonda kwambiri kuti ndabwera kuno ku Ngangokwe mene nimaenda uku ndaona kuti kuno kufunika nsewu chotero ifa UTM kativotera tikalowa mboma project yoyambirira kuno ndi ansewu olemekezeka Amusa mukalowa parliament budget yoyamba ya UTM tikayang'ane za nsewu wakuno mukhale ni nsewu wakuno chotero agogo mukapavotera president wa UTM mukavotera MP wa UTM councilor wa UTM titsakonza nsewu kuno chachiwiri kuno kuli nkhani ya njala mene ndimabwera uko ndimayang'ana Nkhokwe sinazone Nkhokwe iya ife a UTM agogo tikalowa mboma ife a UTM tikalowa mboma mtengo wa fetereza tizatsitsa kwambiri pambali potsitsa mtengo wa fetereza tizayambiranso programu ya fetereza sabuside ambiri adzayambire fetereza wa sabuside Amalawi akuno amagwira ntchito kwambiri amalimbikira ntchito koma nthaka yathu inaguka
chifukwa nthaka inaguka ngakhale tilime molimbikira tikapanda kupsira fetereza sitimakolola iya. Chotero agogo anthu akulu akavotera UTM president MP kansala ifeyo tidzaonetsetsa mtengo wa fetereza watsika kwambiri komanso tidzaonetsetsa kunena kuti sabuside akuperekera kwa anthu ochuluka cholinga ambiri onse olima adzakhale ndi mwayi wa fetereza tidzabe kukhala ndi chimanga chabwino. Ena ndinakale kuti ine ndali budget director mu nthawi ya malemu a Bingwa Mutharika. Ine ndamene mayika ndalama mu sabuside programu ya mu nthawi ya malemu a Bingwa Mutharika. Ndi sabuside programu imene ija nkhokwe sinayamba kuonekanso dziko la Malawi. Ife UTM tikalowa mboma nkhokwe zethu azibwererenso. Chachitatu ife UTM tikalowa mboma tionetsetsa takonzanso mitengo ya fodya. Amalawi akuberedwa fodya kunjako amakhala mtengo waukulu kwambiri $8, $9, $10 per kilo. Koma tikapita kuma auction kwathu fodya akumakhala $1, $2 per kilo. Amalawi akuberedwa. Chonsecho fetereza mtengo wakwera koma mtengo wa fodya sura kwere sura sinthe ayi ukutsika kwa pansi. Ife UTM tikalowa mboma tidzaonetsetsa kuti tikakonza fetereza mtengo wake kutsitsa komanso mtengo wa fodya tidzaukulitse tidzaukweze cholinga alimi a fodya adzabe kupindula dziko la Malawi. Fodya ndamene amatibweretsera icha timati forex ndalama zakunja chotero alimi a fodya ndiofuwa tidzawathandize ndi mitengo yabwino azidzalima fodya wambiri azidzapita kunja wambiri koma iwonso adzakhale ndi umoyo wabwino wa nthawi zonse. Chachinayi ife UTM tikalowa mboma tidzaonetsetsa kuna kuti ndalama yathu ya dziko lino tayikhazikitsa mchimake. Chuma cha dziko lino tachikonzanso tachikhazikitsa mchimake cholinga choti mitengo ya zinthu zitsike. Lero mitengo ya zinthu yakwera ndizona eti ndikachula chinthu muzinena kuti chakwera eti muopa muchita mantha mufula ndikachula chinthu kuna kuti chakwera olipa mtima yambe chimanga chakudya chophala chokwera chonse boma lililonse tidzalipatsa 100 billion kwacha mu ndondomeko ya zachuma ya chaka ndi chaka kwa zaka 5. Lero mabomawa makonsolo amalandira ndalama zochepa kwambiri, ena 300 million kwacha, ena 500 million kwacha, imene sangathe kupangira china chilichonse cholozeka iyani. Ife UTM tikalowa mboma pa 16 September pano boma lililonse tidzalipatsa 100 billion kwacha pa chaka chilichonse kwa zaka 5. Ndi ndalama imeneyi akuno akuboma la Machinga adzakonze masukulu onse ankomba phala adzakhala yabwino, adzakonze ma primary school
schools onse abo Machinga atakale abwino atakoze ma community intensive schools onse amuno Machinga atakale abwino ma secondary schools amuno Machinga atakale abwino zipatala chipata chachikulu cha ku Machinga chizakale chabwino ma health center onse atakale abwino ataone kumene kulibe magetsi apititse malaini amagetsi kumene kulibe madzi apititse mapaipi amadzi Musaka 5 tikamali patsa boma la Machinga konso la Machinga 100 billion kwacha chaka ndi chaka magetsi azakhala paliponse madzi azafikira nyumba zonse zipata zakhala zabwino ndi mankhwala ake mmenemo misewu yonse tidzakonza idzakhala abwino komanso tidzaonetsa masukulu athu ali abwino koma koti amafumu athu nakonso kudzakonzedwa adzamangiridwa nyumba adzapatsidwa mafesi abwino ndi magalimoto awo zonse zidzayambe kuyenda bwino. Cha number 6 mukatipotera ifa UTM tidzayika ndalama yokwana 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za ulimi ndicholinga chonena kuti pambali popanga support ngani ya chimanga ulimi wa chimanga pokala ndi fetereza wochipa komanso ndi fetereza sabuside tidzaonetsetsa kuti mbewu zina ngati mbewu ngati nandolo zathandizidwa mbewu ngati tonje zathandizidwa mbewu ngati mpunga zathandizidwa ndi mbewu zina zonse zimaiti malima ifeyo a UTM tidzayika ndalama mu mbewu zonse zija ndicholinga chonatiza kolola zinthu zambiri ndalama zinanso tidzayika mu ulimi wa nthirira tidzalimbikitse ulimi wa nthirira malo onse kumene kuli mitsinje kuli madzi tidzapange madamu abwino tidzalimbikitse ulimi wa nthirira tikalimbikitsa ulimi wa nthirira tizidzalima kawiri kapena katatu pa chaka tikalima tonje ndikuti tikalima tonje pakhalenso mafactory yake machineries opanga tonje kuti opanga ulusi pakhale mafactory oumba nsalu pakhale mafactory opanga zovala kuphatikizapo za UTM tikalima nandolo tikhale ndi mafactory opanga process omukonzanso nandolo uja akhale ngati daa ndi zina zoti mapanga tikalima soya tikalima ntedza pakhale mafactory opanga mafuta ndi zina zotero tikakhala ndi ng'ombe tikhale ndi mafactory akenso na ng'ombe ozikonza ng'ombe zija nyama zosiyanasiyana ma by products osiyanasiyana zimenezo zidzapereka ntchito kwa achinyamata ambiri dziko la Malawi komanso kuno ku Machinga. Chotsiriza ifa UTM tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za migodi ndicholinga chonena kuti malamulo anyamata athu adzipita ku Zambia kapena ku South Africa kukafuna ntchito migodi anyamata athu adzipeza ntchito migodi ya kwathu konkuno tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za migodi ndicholinga chonena kuti mu zaka 5 zoyambirira za UTM tidzatsegule migodi 10 mu dziko la Malawi umodzi wa migodiwo udzakhala kuno ku Machinga konkuno muli ndi mgodi umene udzadza utsegule komanso madera ambiri kuli migodi yosiyanasiyana yonseyo tidzayitsegule zimeneyo migodiyo idzapereka ntchito kwa achinyamata athu komanso tikamatumiza zinthu zokunja zatibweretsera ndalama zakunja zochuluka kwambiri dziko lino la Malawi chotero pa 16 September mukavotere UTM mukavotere president wa UTM mukavotere MP wa UTM mukavotere councilor wa UTM ndicholinga tidzakonzenso chuma cha dziko lino tidzakonzenso ulimi wa dziko lino tidzakhale ndi misewu yabwino yatala kuno tidzakhale ndi nyumba zabwino kuno zokhala ndi madzi ndi magetsi zipatala zabwino masukulu abwino zonse tidzazikonze mafakitari adzakhale konkuno migodi idzakhale konkuno zonsezo zidzapangitsa tidzakonze
umoyo wa Malawi takati kungovota zimzani ndale mzaka zonsezi nthawi yonseyi ulendo uno tikudzavotera anthu amene athandize kukonza chuma cha dziko lino ndi umoyo wa ifa Malawi. Chotero agogo ndikuyamikireni mwatuza tsiku lidzabwerenso ndi msonkhano wabwinobwino. Lero nado imayima tidzabweranso tsiku lina ndi msonkhano wabwino warale. Koma kwa lero ndikuthokozeni kwambiri chifukwa takumana mwationa iponso takuonani. Zikomo kwambiri. Mulungu akudalitseni. Zikomo. Zikomo kwambiri. Amene ndi president number 7 wa dziko lino la Malawi Dr. Daliso Kabambe. Amayinda abambo ndifuna ndingonena omaliza. Kuvota osakavotera chizolowezi. Tinazolowera kuwavotera awa chizolowezi sizitsitsa mtengo wa fertilizer. Amene adatsitsa mtengo wa fertilizer ku Malawi kuno ndi Dr. Kabambe. Osakavotera mantha kuno kwangokwe akuti amatopyeza amatitana kuti tikavotera kuti mantha sayendesa banja yayi. Banja limayenda chifukwa choti ndalama zilipo pakomo. Amene adayike ndalama pakomo Malawi kuno ndi Dr. Kabambe ali apa. Nde mopempha mwina kuti payankhulidwa zambiri mwina ena tikamabwerera ku nyumba tiyiwalira kuti kodi payankhulidwa zotani mugwire mawu awa. Vuto la Malawi ndi vuto la zachuma. Yekhayo amene akuyima pa udindo wa president amene ali ndi kuthekera kokonza mavuto achuma ku Malawi ndi Dr. Kabambe. Mungogwira mawu amenewo. Sikumukwambira president ndi first lady athu ndikupempheni mwatsanzike mafumu oti kwanjokaku akutidikira tithamangire kumeneko. Amayinda abambo sikumukwambiri. Thanks for watching. Malawian.